Helo na a chroeso cynnes iawn i chi i ffermio. Heddiw, da ni'n niwrnod agored y Gymdeithas Ddefaid Genedlaethol, yr NSA, ar fferm Maes Llwyni ym Mhenegoes, ger Machynlleth. Mae'n gyfle i bawb sy'n gysylltiedig â'r diwydiant Ddefaid ddod ynghyd i drin a thrafod pynciau'r dydd. Ac yn ystod yr rhaglen hefyd, mi fyddan ni'n gweld Aled Rhys yng nghanol y silwair lawr yn Aberteifi. Ond cyn hynny, mae Meini a fi'n mynd i grwydro. Agorwyd y diwrnod agored eleni gan Merig Rhys o Dywyn. Mae'r digwyddiad yn cael ei chynnal bob yn ail flwyddyn ac yn un sy'n cynnig cyfle i'r sector ddefed yng Nghymru gweld y datblygiadau diweddaraf. Mae yna gystadlaethau, seminarau ac arddangosfeydd o bob math a 150 o stondynau. Mae disgwyl i tua 5,000 o bobl ddod yma heddiw ac mae yna fisoedd o baratoi wedi bod ar gyfer y diwrnod. Mae'n dipyn o fraint i'r perchnogion cael cynnal digwyddiad o'r fath ar ei tir. Ac Alun sydd wedi cael bod rownd y fferm yn busnesu. Mae'r digwyddiad symudol yma yn cael ei drefnu ar dir ffermydd Maes Llwyni a Maes Teran. 1,000 o erwe sy'n codi i 1,000 o droedfeddi. Dau frawd sy'n ffermio yma. David Parry Jones ei wraig Glenys a'r plant Lleiwen sy'n 6 oed a Nela sy'n 2 yn byw ym Maes Llwyni. Tra bod John Parry Jones ei wraig Carys, Elain sy'n 2 ar 10 a Dyfan sy'n 10 ym Maes Teran drws nesaf. Wel, tan 2006 a fi ni yn ffarm a wedyn yn 2006 wedyn nath ni wahanol 2 ffarm fel John yn Maes Teran ac fysi lawr ag i fan hyn i Maes Llwyni. Mae 2 ffarm yn cael ei redeg hollol ar o hen bob dydd a dyn ni'n gwneud y gwaith silwedd efo'n gilydd ac yn ffanu'r peiriannau silwedd. A mi oedd eich tad yn gweld yn bell iawn, achos mae'n broblem yn y diwydiant, ffermwyr hŷn ddim yn trosglwyddo'r awenau ddigon cynnar i'r bobl ifanc yn dydi? Ynddi, wel, da ni wedi bod yn lwcus iawn fel dwi'n credu. Wel, pan o'n i'n yr ysgol, o'n i'n edrych ar ôl y Ddefaid, gen i brynu hyrddod. Wedyn oedd y diddordeb, a rwy'n yn cael y diddordeb yn doedd. A wedyn yn syth ar ôl gadael ysgol, ges i edrych ar ôl y Ddefaid a'r gwartheg i gyd. Wedyn Dafydd oedd yn ngofal yr maintenance a'r tir a'r tractor, so bethau'n gweithio rhaid da. Bod ni'n gallu, y ddau yn gweithio hollol ar wehen, ac o'n i'n mwynhau'n hunan. Ond yn 2006, gyrryddo dad i ben blwydd 65, a o'n i'n bosib gwahanu. Y ddau, wneud o'n 2 fusnes gan bod yna 2 ffarm. Mae'r brodyr yn bugeilio 2,000 o ddefed, 1,500 ohonynt yn ddefed Texel Croes Suffolk, a 500 yn ddefed Brecknock Hill Chefiot, gan ddefnyddio hyrddod Texel, Suffolk a Charolais arnynt. Felly, pryd mae tymor wyna yn dechrau efo chdi? Wythnos ola mis Chwefror i'n cychwyn, ond rhan fwyaf yn dod yn mis Mawrth. Bythefnos gyntaf Mawrth, dwi fwyaf prysur. Lenni ddoth ar ryw 500 mewn wythnos o ryw 10 ymlaen. Ewri dda. Do, so ma'n wyna fewn yn os, ma'n mynd allan yn dydd. Mae gen i gia rownd y sied Ddefaid, wedyn allan i drio wsio'r borfa, bob ffordd allan i mewn ffordd, wedyn dyn nhw'n gael fawr o silage. Ni'n gwerthu'r wyn i gyd ar Waitrose scheme. Ddechreuon ni'r 2 mlynedd cyn troi'n organic, a dyn ni'n dal i ers hynny wedyn gwerthu'n organic i'r Waitrose. Dyn ni'n dechrau gwerthu'r rhai cyntaf, wythnos cyntaf Mehefin, a wedyn mlaen i dechrau mis Rhagfyr. Dyn ni'n neud trwy'r sgîm bod gennym ni sypleio nhw trwy bob wythnos ac ar un ail wythnos trwy'r season wedyn. Mae'r brodyr hefyd yn cadw 135 o wartheg signo limousine gan ddefnyddio tarw limousine. Nôl o'r 80au brynson ni tarw limousine cyntaf, wedyn di rhyw fridio ymlaen o hynny. Dyna limousine ar limousine, wedyn yr rhan fwyaf wedyn di mynd yn eitha pur. Ond yn ddiweddar, dwi wedi prynu ambell un o ryw sbash o Belgian Blue yn yno. Jyst er mwyn cael rhyw damed o chydig fwy o siep ynddo, ond i fridio o honno wedyn. Wedyn mae gen i chydig o wartheg, wel ar ôl ni, wahanu yn 2006, nes i brynu chydig o wartheg pedigree. So mae gen i ryw 15-20 o hynny wan. Lloio nhw dyflwydd a hanner wedyn? Ie, do, dyn ni bod yn lloio. Does y blynyddoedd o'r tua 2 flwydd yma, ynde. Trio gael nhw i
droi llo rawn eitha handi. A chi. A pesgu bob peth pen arall wedyn? Ar ôl mynd yn organic, aethon ni besgu pob peth, oedden ni'n besgu popeth wedyn am 6 mlynedd. Ie. Ond wedyn, mi gododd pris y gwartheg stor a mi gododd pris y ffid yr organic hefyd, so wnaethon ni fwy werthu gwartheg stor organic wedyn. Ers 2001, mae'r ddwy ffarm wedi cael ei rheoli yn y dull organic. A bellach, mae'r brodyr hefyd wedi ymgeisio ar gyfer cynllun glastir. Wan yn ddiweddar, ni'n clywed am nifer o ffermwyr sydd yn troi oddi ar y cynllun organic a mynd yn ôl i ffermio yn y dull confensiynol. Felly, tybed, beth sy'n cadw'r brodyr yn ffermio'n organic? Dwi'n credu bod na ddyfodol i'r system organic. Da ni'n lwcus bod ni am marchnad efo weithros, a mae cwsmer weithros lawr yn Llundain yn fodlon talu am y cynnyrch. Ac fyswn ni'n aros yn organic. Dwi'n teimlo bod dydyn faint o stoc dyn ni'n cadw'r racer, dim lot yn llai, ond dwi'n teimlo bod ni'n torri lawr ar y cynnyrch sy'n gorfod o fewn yr ffarm. Dyn ni'n cario gwrtaeth fewn, ond dyn ni'n rhoi ffosfat lawr, ond dyn ni'n cario gwrtaeth fewn. Dyn ni'n ceisio ailhadu'r cea silage yma bob 30 mlynedd. Ac wedyn, wrth ei ailhadu nhw, milion gwyn fewn, milion coch, ffigwell, ac hefyd roed chicory fewn. Wel, Ian, ni'n sylwi mae'n ambell un yn fan hyn rwan. Be mae hwnna'n rhoi yn ychwanegol? Mae hwnna'n rhywbeth gweddol ddiweddar, ynddi dwi'n dall? Ynddi, mae i gwiriau fel mynd lawr yn chyfech yn dyfnach. Mae'n codi'r mwynau fyny o'n dyfnach o'r tir. Felly gobeithio bod y anifeiliaid chyfech yn chyfech mwy iachus. Os dyn ni eisiau cynnyrchu fwy o fwyd, dwi'n teimlo bod y system organic yn edrych ar ôl y tir hefyd. Mae hi yn annog i chi roi calch lawr, annog i chi gadw fertility'r tir fyny. Ac os oes angen cynnyrchu mwy o fwyd yn y dyfodol, dwi'n credu bod yna digon o wmff mewn tir organic i respondio i'r galwad yna hefyd yn y dyfodol. Dafydd a John, mae'r diwrnod mawr wedi cyrraedd. Sut ydych chi'n teimlo erbyn rwan? Wel, yndi, mae'n eitha waw i weld yr holl bobl yma, ac yndi, mae'r holl waith sydd wedi mynd ymlaen ers misoedd bellach yn wedi dwy'n ffrwyth gobeithio. Dwi'n jyst yn gobeithio bod y lle'n edrych yn neis a bod pawb yn gallu mwynhau hynna'n yma. Wel, mi lle sicrhau chi, Dafydd, bod y lle yma yn edrych yn ffantastig. Ond John, sut deimlad ydi o gwybod bod yna filoedd o bobl yn trampio ac yn busnesu mhob twll a chornal yma heddiw? Wel, mae'n neis iawn, y diwrnod i cyrraedd o diwedd, o'n i wedi edrych ymlaen wan ers blwyddyn hanner, ond misoedd dwytha yma, dyn ni'n baratoi cyfri'r dyddiau lawr. Mae'n job meddwl yn diwedd, mae'n diwrnod wedi cyrraedd, ond ynddi, neis iawn, a gobeithio fydd y tywydd wan yn ochr neu Penawma, ynddi. Di gael pyn o lew bore yma, ond hael wan Penawma i gael y bobl rownd ar y farm tour, a dylsau fynd yn iawn. A faint y fraint ydi, Dafydd, cael y digwyddiad yma ar eich tir chi? Wel, mae'n golygu lot mewn ffordd. Mae 15 mlynedd yn ôl nathon ni fynnu'r ffarm fel teulu, a da ni wedi cael ffarm ar allati ac wedi gwella'r ffarm ac wedi datblygu'r ffarm a bod yn ffocws ameth Cymru heddiw. Mae'n deimlad reit emosiynol, dwi'n meddwl. Diolch yn fawr iawn i chi'ch dau. Yn sicr mae'n fraint i ni gael bod yma. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr. Mae tua 20 bryd gwahanol o ddefed yn bresennol yma heddi. Dyma chi bryd y Blueface Leicester, sydd y glân o ansawdd arbennig iawn ac yn boblogaidd iawn gan ffermwyr i gynhyrchu y ddafad miwl. O, mae hwn yn glamp o chwrdd. Dyma chi chwrdd penwyn Llanymddyfri. Maen nhw'n medru goroesi ar y mynyddoedd yn ogystal a chynhyrchu tipyn o wyn. Yn y gornel hon, mae yna gystadleuaeth i ddyfalu pa gni sydd yn perthyn i ba ddafad. A mae dyfu arbenigwr sydd yn mynd i helpu fi, Bedwyr Jones. Wel, Bedwyr, fel ti yn gweud y gwahaniaeth rhwng y gwahanol glân yma? Mae yna bob math o ffyrdd i ddweud gwahaniaeth rhwng i lliw a'i bryd a'i pa mor feddal a pa mor galad ydy'r glân ylly. Oes. Mae hwn fan hyn o ansawdd da iawn. Yndi, mae hwnna wlan allan o'r ddafad Blueface.
Maen nhw'n defnyddio dipyn ar hwnna i wneud dillad, dyddiau yma lle. Ac yna mae hwn wedyn o'n sawdd gwath, sef allan o'r afon ddi. Ie, mae'r gwlan du yn un o'r ei rhata sy'n ei gael deu gwir, achos wedyn nhw'n gwneud un byd o gwlan du. Does o'n bosib rei lliw na dim byd ato fo'n. Efo unrhyw gwlan gwyn, mi wedyn nhw adio unrhyw liw licio nhw ato fo'n. Felly beth bydd hwn yn cael ei ddefnyddio ar gyfer yn benna? O, carpad ydy'r unig beth mae'n siŵr wedyn nhw rhaid gwlan du eto, ie. Gwlan o'r Alban, swn i'n dweud, mae wan reit galad sydd angen bod ar y ddafad fynydd. Mae rhaid cael y cledwch yna mwyn i gedi byw ar y mynyddoedd. Wedyn, da ni nôl i wlan bach mwy meddal o'r lawr gwlad eto fan hyn. Os tipyn wedi cystadlu yn y gystadleuaeth? Oes, dwi'n meddwl bod, oes. Oes, ydyn ni'n gan i weld ar ddiwedd y dydd faint llwyddiannus. Pob lwc i bawb de. Diolch o. Diolch. Pan mae yna ddigwyddiad mawr yn ymwneud â Ddefaid yma yng Nghymru, un peth sy'n sicr, mae'r gŵr yma yn sicr o fod yna. Gwyl, sut ydych chi? Yn dda iawn, sut ydych chi? Dwi'n champion, diolch yn fawr i chi. Allon gyfarchiadau mawr, wedi cael eich penodi yn gadeirydd Seli Hyrdod yr NSA. Ie, diolch yn fawr iawn i chi. Allon gyfarchiadau eich therin fath. Diolch i chi. Felly, yn rhinwedd eich swydd newydd, be yn union fyddwch chi'n neud? Wel, cadeirio'r pwyllgor wrth gwrs, a ni'n ffodus iawn bod ysgrifenyddiaeth arbennig o dda gyda ni, sef y Jane. Ond jyst bod yna dros yr arwerthiantau i gael siarad â bobl, ac wrth gwrs, os oes rhyw broblem, byddwn ni'n gallu dod lan ag yn y pwyllgor ar ôl ni, a gobeithio byddwn ni'n gallu gwneud rhywbeth amdano fe erbyn y flwyddyn canlynol. A da chi'n brysur yma heddiw hefyd, Gwyn, yn y diwrnod agored? Wel, oedden ni yma, mae'n hyfryd cael dod, achos mae'n ddornod arbennig, fi'n credu. Digwydd bob yn ail flwyddyn i bobl y Ddefaid, dyma cyfle i ni gael gweld beth sydd ar y farchnad, neu os rhywbeth newydd wedi dod ar y farchnad. Ie, beth ydi holl bwriad y diwrnod agored yma? Wel, mae sawl beth. Fel o'n i'n dweud, mae'r holl stondinau gyda ni yma o wahanol bethau at y Ddefaid, ond hefyd mae cyfle i mynd o amgylch y ffarm. A cael gweld hefyd, fel o'n i'n sôn, cael gweld beth sydd ar y farchnad, felly bod rhywbeth newydd wedi dod ar y farchnad, achos i ni gyd yn wylio syniadau newydd i wneud y byd yn haws i ni i ffermio ar y Ddefaid. Mae fe'n molfyr flwyddyn nesaf, a wedyn byddwn ni'n ôl yng Nghymru y flwyddyn ar ôl ni. Diwrnod i ddysgu felly, Gwyn? Diwrnod i ddysgu, a byddwn ni byth rhy hen i ddysgu. Na, da chi ddim yn gwir. Na. Mae Cymru'n cyfrannu'n heleth i gynnyrchiad bwyd yn Ewrop ac yn medru cynnyrchu cigoen o safon uchaf. Ac i hybu hynny, un o'r atyniadau yma heddiw yw coginio. Mae yna dipyn o bobl wedi ymgasglu i weld dau frawd, dau ffarmwr lleol, a mynd benben i'w gilydd i weld pwy sy'n medru coginio y pryd o fwyd gorau. Ia, ond pa un fydd ar y brig gan i weld nes ymlaen. Nes ymlaen hefyd, mi fyddwn ni'n gweld llawer iawn mwy o'r NSA ac mi fydd Aled Rhys yng nghanol y silwair. Mae'n anodd iawn credu bod yna rhywun wedi cael silwair yn barod pan mae'n studio bwrw fan hyn. Ond da ni, welwn ni chi eto mewn 2 funud.